بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, tayesmatin, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddin lawan-agi yal ddurt, deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, i d-nuɣal i tiririt iseqsiyen wi d-tceggɛem i ttawilat merra, yerna d ayen yeṭṭuqten, yerna d ayen i yettaǧǧan ssadda lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, kkaten afud d ameqqran bac ad wen-sleḥqen lewjab imeɛnen, ay sfayden am kunwi d-iceggɛen aseqsi, am aytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren tadwilt-agi daxel tmurt, berra tmurt, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. I wass-agi, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Yes-k a Rebbi lxir, بارك الله فيك. السلام عليكم. Aseqsi amezwaru, ḍerru i lɣerba-nneɣ, ttwaḥersen kra n waytmaten-nneɣ, ttwaḥersen, walakin aḥras-nni skecmen-t kra n temsal akkenni, ur ilaq ara ad kecmen deg-sent. Am gma-tneɣ-agi i yesteqsayen, yenna-ak nekkini hal yettwaqbel ad bruɣ i tmeṭṭut-iw, dagi ay bru. Ad ibru tmeṭṭut-is idariyen faqat, bla ma yesɛa nniya, yenna-t-as lekwaɣeḍ, dagi, bac ad iheggi, ad s-tefteḥ tewwurt, bac ad izweǧ i lɣerba, yerna ma yezweǧ dihin, ad s-telli tewwurt la résidence, u wayagi yeqbel. Acu lḥukm n zzwaǧ-agi amezwaru i ifuken i la mairie, nniya-ines netta, yenna-ak xaṭi, acu lḥukm n zzwaǧ-agi wis sin, ad zewǧeɣ bac ad xedmeɣ lekwaɣeḍ i tmurt-inna lɣerba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ad ibarek Rebbi deg Si Lḥaǧ Muḥend Uyidir. Ad ibarek Rebbi deg umaṭṭaf-agi. U ad ibarek Rebbi deg wid-nni i t-yettabaɛen ama di tmurt ama berra n tmurt, wigad s-yettaken azal. Ad aɣ-yawi Rebbi d ubrid, ad iṣeggem Rebbi ussan-nneɣ, ad aɣ-imel Rebbi nnfeɛ-nneɣ ula d aɣ-ifat. Ɛla kulli ḥal, sswal-agi, ssual aṭas i t-yesteqsayen, aṭas i yettɛayacen taluft-agi. Yettsemma imdanen ttafen-d iman-nsen deg kra n teswaɛin, ttwalin belli ilaq ad xedmen kullec bac ad awḍen yiwet n temsalt. Ɛla lebɣi-nsen. Mbeɛd yiwet n temsalt-nni ay awḍen, lɣib deg ufus n Rebbi i yella. Ala Rebbi i t-yeẓran, ama ad neǧḥen deg-s neɣ ur neǧḥen ara, ama ad hudden ayen yellan sɛan-t qbel, bac ad bnun ayen ur ẓrin ara ad t-awḍen. Wa in kan ccṛeɛ-nneɣ nekni, lmebda-nni-ines mačči am lmebda n lafkar lweḍɛiyya, lafkar lmaddiya i d-yeqqaren الغاية تبرر الوسيلة. Nekni dagi tamsalt n zzwaǧ akked ṭṭalaq, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ifeṣṣel-d deg-s anga d-yeqqar: ثلاثة هزلهن جد وجدهن جد. Inna-k llant tlata temsal. Aqeṣṣer deg-sent d ṣṣeḥ. Tmesxir yes-sent d ṣṣeḥ. Ula par complaisance, même bac ad yebɣa ad yesseḍs bnadem, ɣur Sidi Rebbi tettuneḥsab d ṣṣeḥ. Acuɣer? Xaṭer timsal-agi cuddent ɣer leɛwaṭif. Cuddent ɣer lmacaɛir. Walmacaɛir ttusemmant macaɛir xaṭer rqiqit aṭas, ccɣel n ccuɛirat. Rqiq, ccɣel n cceɛr. Cwiṭ usami, ad t-isami bnadem yezmer ad igzem. Fayagi, ur iǧuz ara nqerreb ɣer-s s lḥaǧa i izemren ad tesserɣ neɣ ad tegzem. Tura, gma-tneɣ-agi di Fransa, yebɣa ad yezweǧ bac ad yesɛu lekwaɣeḍ. Balak daɣen nniya-nni-ines. Mi yesɛa lekwaɣeḍ-is, yebru i tinna i yuɣ dinna. Akid. Mbeɛd ad d-yuɣal ɣer dagi, ad yawed leɛqed di la mairie, ɣur Rebbi ur d as-yebra ara. Yeɛni, d yiwet n lxaluṭa ideg win yeṛwan leɛqel iwar bac ad tt-icudd. Wagi d asqecmeɛ ameqqran. Subḥan Allah lɛaḍim. Yettsemma ccɣel n win ay driblin, ad ikafwi, ad idribli, ad ikunturni Sidi Rebbi. Alors que Rebbi, xdem ayen d ak-yehwan, fell-ak ad d-yuɣal wayen txedmeḍ. Meɛna ma truḥ ad tebru di la mairie, ad s-tiniḍ i win akken ay ɛeqden belli briɣ-ak. Neɣ ad truḥeḍ ɣer la justice, zdat lqaḍi, ad d-tiniḍ briɣ-as. تلفظت بالطلاق. U zdat-s, u nettat tenna teḥḍer. Llan ccuhud. Meɛna tameṭṭut-agi tebra. Tura ma yella nniya-nnek ad s-tebruḍ, llant lmacakil gar-awen, temsebram, dayen, wagi muckil weḥd axer. Wagi, ça va pas poser le problème. Walakin ma yella nniya-nnek تتحايل على الشرع، الشرع لا يتحايل معه. Ulac. Ccreɛ waḍeḥ. Ulac tiḥerci-is. Ccreɛ waḍeḥ. Tameṭṭut-ik d tameṭṭut-ik, asmi tt-tuɣeḍ bac ad tebnuḍ yis ddunit, fi lmancaṭi walmakrah, mačči bac ad txedmeḍ tiqenṭert, bac ad tawḍeḍ lma'arib. Waṭas n yemdanen i yebɣan ad xedmen annect-agi, uɣalen fiɛlen ǧǧan tulawin-nni, kelxen-asent u ǧǧan-tent. Llan lɛibad wwḍen ɣer dahi, ceggan-d i tulawin-nsen les actes de divorce, bla ma ẓrant. Wagi, الإنسان يحاسب ويعاقب, mačči kan yuḥaseb, yuḥaseb wa yuɛaqeb. Xaṭer yella lḥisab. Ad teẓreḍ akk acu txedmeḍ, ad k-id-izziken Rebbi, hata, hata, hata. Umbeɛd, ad k-isɛeddi ɣer lɛiqab. Ma yella lem tuɛaqeb, tesɛiḍ zzher. Balak Rebbi iwala nnawaya-nni-inek di lfond-nsent, balak ur bɣint ara annect-agi. Walakin mačči meɛnah ma yella nnawaya ur bɣint ara annect-agi, meɛnah la tuɛaqeb. Xaṭer tamsalt-agi tcudd ɣer maṣaliḥ n yemdanen nniḍen. Winna wa ad ak-isemḥen. Xaṭer min curuṭ ttawba, ilaq win akken i yella gar-ak yid-s le litige, ilaq ad k-isemmeḥ. Ma ur k-isemmeḥ ara, Rebbi yesṭerna. Ccɣel-agi i yebɣa ad t-yexdem gma-tneɣ-agi, ma yella yexdem-it, tameṭṭut-agi tebra. Ur teqqim ara muɛellaqa. Ma iruḥ ɣer lqaḍi, ad s-yini, nekkini briɣ-as, ad ixdem l'acte de divorce, ɣas par complaisance, nnawaya-nni-ines mačči d annect-agi i d-yeqsed, tebra. Wagi xaṭer mitaq lɣaliḍ, wac lɛeb-is. Subḥan Allah. Wagi fi adna lumur, timecṭuḥin, lukan lemgalla ta teggaleḍ i bnadem ɣef lḥaǧa, ɣas nnawaya-nni-ik mačči d ayen i d-tqesdeḍ, ccreɛ yenna-yak, اليمين على نية المستحلف. Win akken i k-isgallen, win akken yellan d ccahed, win akken imi theddreḍ. Xaṭer lqaḍi ma s-theddreḍ akkagi, ur s-teqqareḍ ara bɣiɣ ad txedmeḍ par complaisance, ma ulac ad k-iḥaseb. Kini ma tmesxerc belqawanin. Wagi belqawanin faqat, fama baluka yiwen ay tmesxiren becraɛ. Idan gma-tneɣ-agi ad as-nini annect-agi ur iǧuz ara txedmeḍ. Ma txedmeḍ, tameṭṭut-agi tuɛtaber ṭaliqa, u ma yella ṭalaq taɛessufi, tuḥaseb belqanun, u Sidi Rebbi ad k-iḥaseb yawm lqiyama. I zzwaǧ-nni n Fransa? Zzwaǧ-nni n Fransa tura winna, mariage blanc. Ma yella c'est un mariage blanc, nniya mačči d zzwaǧ, كل يحاسب حسب نيته. Ma yella nniya-nni d zzwaǧ lḥaqiqi, ur d-neqqar ara ur yettili ara meqbul zzwaǧ-agi. Lakin bicerṭ, mačči d tmesxir ay tmesxer bnadem bac netta ad isɛeddi linsan-nni tiqenṭert bac ad yaweḍ ɣer lma'arib-nni-ines yakk d lɣayat-nni-ines, xaṭer lɣaya la tubarrir lwasila. Xerṣum ma yexdem-it i la mairie-nsen, tɣiwant-nsen. Akid, ma yexdem-it dahi, ad t-yexdem. Acuɣer? Bac netta ad yesɛu lekwaɣeḍ. Xaṭer netta, ma yezweǧ dinna, ad iseǧǧel zzwaǧ-agi-nni bac ad yesɛu lekwaɣeḍ. Umbeɛd, balak akken ay yesɛu lekwaɣeḍ, aṭas i ixeddmen akka. Tura ma yella d yiwen i yesɛan nniya yelhan, imlal-d d yelli-s n leḥlal, d tineslemt, neɣ tin ay ikecmen ɣer lislam, neɣ ulac aɣilif. Bcerṭ ur yettili ara ɛla ḥsab tameṭṭut i yellan dagi, ad as-ikellex d akellex. Tura, ma yella ur yezweǧ ara akk, iruḥ yezweǧ dahi, ulac aɣilif. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Allah yesselmek Rebbi. Wagi aseqsi amezwaru, wis sin, taggara-agi a ccix, ṭuqqet aɣḍal n tmegraḍ i tmetti-nneɣ, i lmujtamaɛ-nneɣ, ɣef ḥaǧa, ulac akk ya deg-s. Lmeɛna ɣef 100000, 200000, ɣef ḥaǧa akkagi n ddunit, ɣef lparking. Tamsalt, ɣef lparking. Ilaq nga ad d-jemɛen iṣurdiyen, taɛessast teqwa, mi teṭṭuqqet. Tmenɣiwt teṭṭuqqet, d ṣṣeḥ. Teqwa. Yerna, a ccix, ma qel kan kra n yiɣmisen akkenni. Lɛiyadu billah, spécialité d ayagi. Atan wayenna iɛelleq iman-is, atan wayenna yenɣa lǧar-is, atan wayenna yesɣam-as-id i mmi-s, win yesɣam-as i baba-s, i gma-s. Ami yuɣal, am akken qqaren s tṛumit, banaliser l'acte du meurtre. Wallah. Yuɣal rrant tamgerṭ-agi, wallah ma tesɛa walu. Af ayenni, ha kan yiwet lfeqɛa n kra n dqayeq, ar tmegraw d lmus, ḥefkit. Af ayenni, d ayen ur nunef ara timsal am tigi, zzman-nni n zik, balak ad iɛeddi useggas kamel, ur teḍra ara tmenɣiwt i tmurt akka. Ṣaḥiḥ. Aseggas kamel, ur teḍra ara tmenɣiwt n yiwen. Mi tura, iḍerrun yal ass. Tuɣal tura yal ass. Amek tawwurt i uḥbas n wayagi, yerna d tuɣalin ar tjaddit, ar tnaṣlit-nneɣ, nekkni nesɛa leḥnana ɣef lerwaḥ n lɛibad. Acu i ɣ-yessawḍen, acu i ɣ-yerran akkagi? Ṣaḥ. Wallahi, lmuckil, tenniḍ-d yiwen umeslay, barakallahu fik. Tenniḍ-d ula d lwasail n ttebliɣ, ama d liɛlam, ama d lmujtamaɛ, ama d lhedra n yemdanen. Wallahi, Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d yiwen umeslay, yenna-k: "Becciru wa la tuneffiru." يسروا ولا تعسروا. في معاني بشروا، معناه heddret ayen ilhan, ur heddret ara ayen n dir. Lukan imdanen ad uɣalen ad heddren kan ɣef lmut, ɣef lmut, ɣef lmut, ameslay d wagi d-tenniḍ, ad banalizin lmut, ad uɣalen imdanen ad tt-id-refden gar ifassen-nsen, ad xedmen akken d asen-ihwa. Imi nuɣal ama d wasayel iɛlam, ama d lmektuba u lmesmuɛa, ama d imdanen di berra heddren ɣef leḥwayeǧ-agi, uɣalen la jeunesse, uɣalen lɣaci, sehlen mliḥ tamsalt. Armi tuɣal belli ḥaǧa ɛadiya. Asma tuɣal ḥaǧa ɛadiya, ad tuɣal mubaḥa. Ad yuɣal l'essentiel nekk ad d-beggneɣ iman-iw belli d nekkini i yeqwan, nekk i d argaz, tirrugza meɣcuca ɛla kulli ḥal, bac bnadem ad yaweḍ ɣer ddaraǧa ideg ur iḥetteb ara ṛṛuḥ n umdan. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, fi ḥaǧǧat lwadaɛ, mi yebded di Ɛarafa, asen d-ihedder i lmumnin, Inna-yasen: لا تولوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Lḥaǧa i fi iweṣṣa lwaṣiyya tameqqrant d idammen. Inna-yasen: إن أموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا وفي شهركم هذا وفي بلدكم هذا. D leḥram ad tzizzlem idammen. U si kra n win ay izizzlen idammen بغير سبب ومتعمد, akken d-yenna Ṛebbi di Lqur'an: جزاؤه جهنم خالدا فيها. Anga nniɣ-ak غضب، لعنه الله وغضب عليه وأعد له عذابا أليما. Subḥan Allah lɛaḍim. Lukan bacciru, neqqar-d ayen ilhan, nesseḥfaḍ dderya-nneɣ si temẓi, lxuf n wannect-agi, belli ur ilaq ara ad yili. Ad yuɣal c'est un tabou. Ad yuɣal bnadem ur ittqerrib ara s anga tella lmut, wala ɣer ad ixdem, ad iṭṭef ssebba i s tili lmut, ur ittawi ara lmus yid-s. Ḥaca ma d lmus-agi amecṭuḥ ay yesseqdac di leḥwayeǧ-agi kan n ddunit imecṭuḥin akken xeddmen yimɣaren-nneɣ zik. Bac cciṭan ur ittqerrib ara ɣer lmus, axaṭer lmus d uzzal, uzzal d cciṭan, walɛiyadu billah, ومن أشار إلى أخيه بحديدة فكأنما قتله. Meɛnah di ccṛeɛ yuɛṭa, ula di lqawanin, lqawanin lɛeskariya. Lukan ad teṭṭfeḍ deg urfiq-ik s tmekḥelt neɣ s lpiya neɣ s lklac neɣ s wayen nniḍen, amzun tenɣiḍ. C'est interdit. Ad teṭṭfeḍ, ad txedmeḍ akkagi s ula s uqeṣṣer. Xaṭer uzzal d cciṭan, tezmer ad k-d-terwel terṣaṣt, ad tenɣeḍ. Aṭas i nɣan wiyaḍ s uqeṣṣer. Aṭas i yeḍran, ḍrant. Asen, akken iwet, akken ma teffeɣ. Fama baluka ad uɣalen yimdanen ad ssiḥellen timsal-agi ula gar-asen d watmaten, ɣef lmirat, ɣef lqisma di ttijara, ɣef akal, ɣef uxxam, ɣef talast, ɣef lparking, ɣef lmaṣaliḥ ddunyawiya, ɣef zzwaǧ, aṭas, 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 aṭas n temsal. Surtout dɣa ma yerna-yas ssekran, lɛiyadu billah. Ssehrat-nni, rrif lebḥer. Lɛuquba tataḍaɛaf. Neɣ ddaw taddart. Elle va être doublée. U f leḥwayeǧ-agi n ccahawat, d aɣ-isser Rebbi. Armi uɣalen yemdanen, akken d as-yenna yiwen, yenna-yas: "Ur ssaɣlay ara llebsa-k. Mulac ad d-tafeḍ telsiḍ, ad tiliḍ keččini rxiseḍ ɣef wayen telsiḍ." Walɛiyadu billah. Ad tuɣal kečč ur tessaweḍ ara lqima par rapport s wayen telsiḍ. Ur ssaɣlay ara l'objectif-nni-inek. Mulac ad d-tafeḍ yiwwas iman-ik rxis ɣef l'objectif-nni. Ma yella yiwen ad k-yini nekk l'essentiel ad d-awiɣ idrimen quel que soit X. Ad yaweḍ ɣer dderǧa ad yaf ṛṛuḥ-is rxis ɣef wayen i yebɣa ad t-id-yawi. Ur yeswi ara. Alors yezmer ad yeḥṣel aḥṣal ameqqran ideg ad s-yini law ad sɛuɣ ملء الأرض ذهبا, ad d-fduɣ iman-iw, ur zmireɣ ara. Axaṭer imir-nni ay iḥulfu i leɣla n yiman-is. Tawaɣit tameqqrant, yawm lqiyama. Asma yaweḍ bnadem ɣer gar ifassen n Ṛebbi, ideg ulac lfidya, ulac tamusni, ulac asqizzeb, ulac imeṭṭawen. Imeṭṭawen ad ilin, walakin ur sɛun ara nnfeɛ wala lqima. Lqima d ayen tezzewreḍ n wayen yelhan. Ad aɣ-isser Ṛebbi. Dayagi, lukan d lebɣi, ilaq ad s-nezzi fɛalayen d iḍarren i wannect-agi, s lhedra, ama di wasail iɛlam, ama di lidaɛat, ama di tilivizyunat. Ur ilaq ara nettkettir lhedra f ayen n dir. Wagi yenɣa wagi. Bac lɛibad ur sellen ara, ad ɣilen ulac-it, imeẓẓuɣen-nsen ur sellen ara, leǧwareḥ-nsen ur txeddmen ara. Ma yella atan yenɣa wagi, wagi yenɣa wagi, yekker wagi, yerɣa wagi, yuker, lɛibad ad uɣalen ad sbaḥen yakk timsal, ad uɣalen ad txeddmen nihni. La, llan kra n yeɣmisen akken ijurnanen, wallah ma tmenniḍ ad teɣreḍ, ad teɣreḍ, ad twaliḍ tamurt-nneɣ. Ass-nni wallah ad texleɛ. Wallah win yemmuten ay axir. Rebbi yehdina, Rebbi yehdihum. Meɛna le pessimisme-nni. Axaṭer timsal-agi, kter-asen i yimdanen, les stades ad ffɣen. Lyas. Kter-asen i yimdanen, les stades ad ffɣen d les joueurs yakk. Ketter-asen amkan n ccḍeḥ ad d-ffɣen akk d iceṭṭaḥen. Ketter-asen leǧwameɛ ad ẓẓallen yakk. Ayen tkettreḍ ad qerrben ɣer-s yimdanen. Ketter-asen lehdur ɣef lqessin ad nɣen. Ad nɣen akk. Ketter-asen ɣef lmaḥibba, ɣef leḥmala, ɣef tagmat, ɣef waya ad d-ffɣen d atmaten. Ad mḥibben u ad xedmen ayen yelhan. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Rebbi yesṭerna. Allah yesselmek. Walaw tamsalt-agi cwiya twexxer ɣef lweɛd-is, kra ledwar, tamsalt, asmekti, talalit ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lmulud, akken i nettsemmi warraw-nneɣ, i ɣ-semman lwaldin-nneɣ, yerna d ayen iguzren deg iẓuran-nneɣ, deg wasni i d-necfa. Yella usteqsi-inek, amek i nezmer asmekti-agi ad t-nwelleh ar ubrid ay nefɛen tamettit, ad yefɛen lmujtamaɛ, meɛnah mačči kan akka d iḍ-nni, cwiya lḥerraqa, imensi-nni ameggaz kan akka, umbeɛd tɛedda, ama d qabel-nni ad d-yuɣal. Lmujtamaɛ, amek yezmer ad yesfaydi lmujtamaɛ deg usmekti am wagi ameggaz? Wallahi, a Si Lḥaǧ, sswal-agi yellan qbel wagi, icebba-yi Rebbi, walaɣ-t icudd mliḥ ɣer ssual-agi. Axaṭer lukan ad nesmektay, nettmekti-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lmulud, lmawlid-nni-ines, ad nettmektay lma'athir-nni-ines, lḥayat-nni-ines, amek i iɛic, amek i yexdem, amek i yelḥa, amek i iḥemmel imdanen, amek i yexdem lxir, amek. Ad nesmektay daymen, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. U Rebbi di Lqur'an yeqqar-aɣ-d, وذكرهم بأيام الله. Smekti-d imdanen s أيام الله. Wa أيام الله d lmaḥeṭṭat, les virages i iɣeyyren مجرى التاريخ di lḥayat. C'est-à-dire الأيام الكبرى المقصودة في سياق الآية. وإن كان الأيام كلها أيام الله. ولكن leḥwayeǧ i yettأثiren fi lmujtamaɛ, smekti-d imdanen-is, hedder fell-as, ṣṣbeḥ tameddit, wa ass-nni بالذات ur tettu ara, ass-nni yeglul, axaṭer lukan la d-nesmektay imdanen s leḥmala n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad nṛebbi arraw-nneɣ si temẓi ɣef leḥmala n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad tuɣal leḥmala-nni ad sen-tekcem s ul. U ma yella tekcem s ul, ul d idammen, netta d lmiḍexxa, netta d la pompe i yettceggan idammen ɣer leǧwareḥ. Idammen-nni ad awin deg-sen leḥmala-nni n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam s allen. Ad uɣalent allen ur ttwalint ara ayen ikreh Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Angi akk ayili wayen i yeẓra belli yiwwas ad d-tuɣal tiṭ asmi ad t-mlileɣ, ad yi-d-yini acuɣer, nekk ad setḥiɣ. Dagi tura ma d bnadem ssneɣ kan di ddunit, nettemqadar. Lukan ad xedmeɣ lḥaǧa, ilaq ad tili teffer, ad tt-iẓer, ad iɣaḍ lḥal, neɣ ad setḥiɣ zdat-s. فما بالك الرسول عليه الصلاة والسلام الذي يملك الشفاعة الكبرى يوم القيامة. Asmi ur tettafeḍ ara yiwen n bnadem ɣef yidis-ik ḥaca netta. Ala netta i izemren ad k-d-yini aql-i ɣer-k ur ttagad. Donc d netta kan i ɣer ara tazzleḍ. Ass-nni ad truḥeḍ ɣur-s s lmaɛaṣi i d-tkesbeḍ dagi di ddunit, axaṭer lḥubb-nni yellan deg wul-ik ur d-yuli ara ɣef wallen, txeddmeḍ leṣwaleḥ ur tent-yeḥmil ara, ur tent-yebɣi ara. Ul ad d-yawi yid-s lḥubb n Ṛṛasul, leḥmala n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, s imeẓẓuɣen, s yiles, ɣer leǧwareḥ, ad uɣaleɣ ayen yakk i ẓriɣ belli ألام وأأثم, ad iyi-ḥaseb Ṛebbi fell-as, axaṭer Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iweṣṣa-yi-d ad ur xeddmeɣ ara. Ad uɣal ma tesɣarayeɣ, ma tessemmaleɣ lḥayat n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ẓreɣ belli Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur iḥmil ara idammen, ur iḥmil ara yir meslay, ur iḥmil ara tikerḍa, ur iḥmil ara lekdeb, ur iḥmil ara aṭas n leḥwayeǧ, ad uɣal tid-nni ad ttɛassaɣ iman-iw bac ur tent-xeddmeɣ ara. Si temẓi, u lukan ad d-ttuṛebbiɣ fell-asent, ad mmteɣ fell-asent, ur ttagadeɣ ara. Ass-nni ad awḍeɣ ɣur Sidi Ṛebbi u nekk zeddigeɣ, ur ttagadeɣ ara lmujtamaɛ-nneɣ ad iṣeggem. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix, ad k-yeɛfu Ṛebbi. Deg useqsi aneggaru, i 5 dqayeq-agi d-yeggran, acu teqqar tcerɛit i llebsa? Ayen i ttrusunt, xersum lxalat, axaṭer irgazen iban, llebsa-agi, yerna d acu ccuruṭ tcerɛit bac ad yili llebsa d ayen yettwaqbalen, yerna d ayen ur yeffiɣen ara ubrid n tcerɛit, akken i t-qqaren imezwura-nneɣ. بالنسبة للحكم العام للباس هو فرض. ستر العورة فرض. العورة بالنسبة i urgaz si فوق السرة. السرة. Timiṭ, si tmiṭ alamma d tigecrar. بالنسبة i urgaz. Ma yella tameṭṭut, ما ورد في الأحاديث الصحيحة، ما عدا الوجه والكفين, ayen nniḍen yakk lɛewra. La, lɛulama ما عدا rnan-d iqejjaren akka, iqejjaren. Iqejjaren, مسألة خلافية, ukessarina. ما عدا zdaxel n wexxam, netta d lmaḥarim, Llant leḥwayeǧ nniḍen, maɛlic tameṭṭut ad tban. Walakin nekni ad nefk Nekni akkagi nhedder i imawlan-nneɣ, i tudrin, i tmurt n Leqbayel, même berra, ayennat, bac ad ttwalin i tqendurt, timeḥremt, lfuṭa, agus, timsal-agi akk. Nekni, ccuruṭ i yexdem ccreɛ i llibas, ama d argaz ama d tameṭṭut, ilaq ad yili satir, ad yili yesser. Dagi ccerṭ. U ad yili waqi. Yettarra asemmiḍ d lḥuman, yettarra ibeɛɛac, d wayen i izemren ad k-d-ikcem, ad k-yebbi, ad k-yeqqes. Ilaq ad yili wasiɛ, ur ilaq ara ad d-yesban leɛḍa n bnadem, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ur ilaq ad yili, ur iḥriq ara, ur iḥriṣ ara. Ur iḥriṣ ara. Ilaq ad yili ǧamil, ad yili zeddig, ad yili yecbeḥ. Mačči d ajerbub. Am tqendyar-nneɣ i tmurt. Nɛam, faqat yiwet lmulaḥaḍa, Izi Lḥaǧ, lǧamal-agi ur ilaq ara ad yili attirant d'une manière i yili attire, excitant, attire l'attention sentimentale n wayeḍ, n win الذي في قلبه مرض. Bac ur yettili ara c'est une exposition. Ad yili ǧamil, ad yili yelha, ad yili zeddig, satir, iɣumm yakk lli ccreɛ yenna-yak d llibas. Ma yella tamsalt d wagi neɣ d wa d wa, wagi iruḥ ɣer ttaqalid. Ula d Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur ibeddel ara llibas i d-yufa ad t-ttlusun di lǧahiliya. Faqat yessekcem ccuruṭ-agi ccerɛiyya, anga i d-yenna Rebbi di Lqur'an: يا بني آدم إنا أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، يواري السوء. Ifat yettwakkes llibas ad yuɣal d ssaw'a. والسوء من السوء, ad iruḥ ɣer twaɣit, xaṭer cciṭan d wagi d lhadaf-nni-ines, ينزع عنهما لباسهما ليواري سوءتهما. Ad sen-ikkes lhadaf-nni-ines i Adem akked Ḥewwa, ad sen-ikkes llebsa, xaṭer ifat ikkes-asen llebsa, bonjour les dégâts. Ad kecmen yakk deg wayen i izemren ad issefsed lmujtamaɛ. Idan, llibas di ccreɛ ad yili satir, waqi, wasiɛ, ǧamil. Mbeɛd, ifat yekcem di ccuruṭ-agi, els f yiman-ik, ur tqelliq ara, ma d argaz ama d tameṭṭut. Taqendurt, timeḥremt. D acu ara s-qqaren timeḥremt, Leqbayel n zik? Timeḥremt. Tusa-d si lḥerma. Lḥerma. Tusa-d si leḥram, bnadem ad yettmuqul ɣer s ayen ara tɣum tmeḥremt. Bac netta argaz ad isers allen-is. Tameṭṭut ad tili muɛazzaza, mukarrama, wa attan di lḥerma, ma yella telsa timeḥremt, u telsa ayen i ilaq ad yili ɣef tmeṭṭut. Ad tili muḥtarama, ad tili tettuqadar, ad yili. Urgaz daɣen-nni, mačči ayen i iwala ɣer lɣerb, sin d wagi yelhan. Xaṭer wagi d tteqlid, وهو تقليد أعمى, u tteqlid yessufuɣ-aɣ si ttaqalid. والعياذ بالله. Ad k-ibarek Rebbi a ccix, Allah ibarek fik. Sɛiɣ ad tleḥqeḍ ass-agi, yerna d ayen imeɛnen. Ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten, qbel ad nsali tadwilt n wass-agi, daymen nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@ntv.dz. Iseqsiyen-nwen, sswalat-nwen, ceggɛet-ten-id l'adresse-agi, u ncallah ssada lmacayix-nneɣ ad wten afud ameqqran deg usekfel bac ad d-ssalin lewjab imeɛnen. Ncallah ad ken-yeǧǧen kunwi ad tt-nefhem, kunwi ad d-iceggɛen akked waytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.